Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы шәара шәахәаԥшуеит аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы ишәыдаагалоит. Ааигәа зыхә шьҭыҵыз абылтәы ахаҭа маҷхеит атәыла аҩныҵҟа. Аҭирҭақәа рҿы агәаран аҟалара мзызс иамоу иалацәажәан аекономика аминистрраҿы. Иара ҩаԥхьа аԥсҭазаара азырхынҳәып аҽа шьоукы рыԥсы еиқәнархаразы. Гәдоуҭатәи агоспиталь акомпиутертә томограф иԥхасҭахаз ахәҭа ԥсахны ахархәарахь ирыҭоуп. Ахәыҷқәа хәмаруанаҵ адуцәа ргәы ҭынчым. Ахәмарырҭатә ҭыԥқәа ахьыԥҽу азы рыхшара машәыр рыхьыр ҳәа ишәоит. Мышқәак ҵуеит абылтәы ҭирҭақәа рҿы ҩаԥхьа агәаранқәа ҟалеижьҭеи. Ари аҭагылазаашьа зыхҟьо иалацәажәеит Аԥсны аекономика аминистрраҿы. Уи иалахәын Аԥснытәи аҳәынҭқарратә былтәы еилахәыра АЗИД-и Роснефти рхаҭарнакцәа. Аилатәараҿы излазгәаҭаз ала, цәыббра мза аҽеиҩшамҭазы аҭагылазаашьа ҭышәынтәалоит. Ажәабжь иацылҵоит Дениза Гергиаԥҳа. Абылтәы ҭирҭатә еилахәыра АЗИД аҿы аҵыхәтәантәи амшқәа рзы агәаранқәа ҟало иалагеит. Изықәҿиаз сааҭк ала абылтәы ҭаҭәаны дцоит, даҽаӡәы 2-3 сааҭ данықәгылоу убап. Сааҭк ҵуеит ҳагылоушәа. Уаҳа арахь шәааиаанӡа ҽаџьара шәнеихьоума? Ҽаџьара сымцаӡеит, абри ауп рҳәан абрахь сааит. Иацгьы, жәацгьы хымш ҵуеит абри ҳагылоуп. Абылтәы ҭирҭа АЗИД аҿы зегь рыхкы ыҟоуп, ашәктәи 73 мааҭ, иаҳбац 95-тәи 57 мааҭ, 92-тәи 53 мааҭ, адизельтә 53 мааҭ. Абылтәы ыҟоуп, аха ҽынла унадыххыланы абылтәы аахәаны узцаӡом. Иҟоуп ҳәа сыҟаӡамызт, ус сахьҭыҵыз избан сгылеит, аочеред. Ари ҩымшк сҭымҵӡацызт, ас ибжьаӡуеит ҳәа сыҟамызт, ана Гәымсҭа сынхоит, уа унеир, есымша ашара иҟан, ас иҟалоит ҳәа џьара ҳаҟаӡам. Ус руӡом, ирымаӡам. Абра заҵәыкоуп ихоу. Абылтәы ҭирҭақәа жәпакы рҿы абри аҩыза аинформациа кыдуп, аҭамзаара шьҭаҳҵоит абылтәы ахьыҟам азы. Баӷбарантәи Подорожник аҿы адизель атәы ада акгьы рҭиӡом. Амашьынақәагьы акык-ҩбак рыдагылаӡам. Зынӡа иаркуп Аҟәатәи авокзал азааигәа иҟоу абылтәы еилахәыра АЗИД. Иаркуп иара убас ауниверсам Аҟәа Маркет ааигәа иҟоу абылтәы ҭирҭа Петролгьы. Роснефть акәзар, агәаран дууп, абас ала ҩбаҟа сааҭ аԥшра анрықәшәо убап амашьына аԥсҟы зго. Иҟоуп ҽынла агәаран иқәымгыларц азы асааҭ акы нахыс уахынла абылтәы ҭазҭогьы. Ари аҭагылазаашьа зыхҟьаз иалацәажәеит аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аекономика аминистр Кристин Озган имҩаԥылгаз аилатәараҿы. Уи иалахәын Аԥснытәи аҳәынҭқарратә былтәы еилахәыреи, АЗИД-и, Роснефти, Аԥсны аихамҩеи рхаҭарнакцәа. Кристин Озган излалҳәаз ала, ари аҭагылазаашьа зыхҟьо Нхыҵ Кавказтәи аихамҩаҿы абылтәы зҭо авагонқәа ахькыдхалаз ауп. 136 вагон амҩа иқәуп. Сынтәа аԥхынтәи асезон азы даара ирацәан апассаџьыр ныҟәызго адәыӷбақәа, урҭ роушьҭразы аидара мҩанызго адәыӷбақәа аԥшра рықәшәеит. Ҳвагонқәа, абылтәы зҭо, рҭагалара урҭ мызла ианузҭамгәала ыҟоуп, ианаанхо ыҟоуп, нас ҳрыҳәо, нас, аихамҩа аиҳабырагьы ҳацхраауеит, абас хәыҷ-хәыҷы аҭагалара ҳаҿуп. Сара сгәы иаанагоит, абри сентиабр мза аҩбатәи азыбжазы, нас абри ауадаҩрақәа иҟоу иҳалшап ҳәа аԥырҟәҟәаара, избанзар аконтракт ҿыцқәа ҟаҵоуп, урҭ, аус рыдулоуп, ирласны абылтәы еиҭах Аԥсныҟа иааираны иҟоуп. Аԥсны абылтәы иара ахаҭа амҩагьы иануп, аха ишаҳҭаху еиԥш иаразнак иҳазҭагалаӡом. Иара абылтәы аҭирҭақәа рҿы иҟоу ауаа ирыман иаахәаны аҩныҟа иргоит. Убыс ҟамҵакәан иара ыҟазар, ҳара иаҳа ҳаихнагӡон, егьырҭ рышьҭахь игылоугьы ак ҭарҭәарын, уанӡа ҳа ҳвагонқәагьы ааирын, абылтәы зааҳго ауаа ираҳҭарӡом. Ҳара иаҳҵәахызар, АЗИД ааирҵәахыма, Алхан ааирҵәахыма? Абри аҭагылазаашьа еиҭахгьы исҳәоит, аихамҩа иахҟьази, нас аԥсшьацәа хыԥхьаӡара рацәала Аԥсныҟа раареи ирыхҟьаз ауадаҩрақәа роуп иахьа иҳамоу. Абылтәы адефицит ариашаразы Аԥсны аекономика аминистрра Урыстәылатәи аихамҩеи атранспорти рзы аминистрреи рахь аҳәара ҟарҵеит ари азҵаара аӡбараҿы ирыцхраарц. Нанҳәа мза 23 инаркны цәыббра 6-нӡа Аԥсныҟа иҭагалоуп 134 вагон, 7000 тонна абылтәы. Иҟамлаӡацызт уаҩы захҭыс мызкы иалагӡаны 7000 тонна былтәы ҳҭиуа. Ҟамлацу аҭоурых иамҳәацызт. Абри ауп ҳара иаҳараӡак абыржәы абри иҟоу аҭагылазаашьа зыхҟьаз. Избанзар, ииуль мзеи август мзеи ашықәс иаҳзаԥҵәаз ҳбылтәы убарҭ аҩымзк рыла ҳалгеит. Нас абылтәы ааугарц азыҳәан уи аконтракт ҿыц ҟауҵароуп. Ус ирласны ана унадԥаланы иузаагаӡом. Абри ауп зегь зыхҟьаз. Аԥсны аихамҩа аиҳабы Арсоу Ҷыҭанаа иажәақәа рыла, иаарласны 30-40 тонна аҭагалара анрылша, адефицит ҟалаӡом. Ари аҩыза аҭагылазаашьа ашьақәгылара ахҟьоит даҽа факторгьы. Кристина Озган излалҳәаз ала, Урыстәыла абылтәы ахьыҭрыжьуаз ауатқәак рҿгьы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥысуан. Урҭ анхыркәшахалак ашьҭахь, адефицитгьы ҟалаӡом, иара ишьҭыҵыз ахәгьы лаҟәыр алшоит. Дениза Гергиаԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Ҭемыр Гәыгәхиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа Чечентәыла Ареспублика Ахада Рамзан Кадыров идиныҳәалеит Чечентәыла Ареспублика амш. Аныҳәа ҟалеит ареспублика аиҭарҿиара иасимволны. Еиднакылеит уи иқәынхоз зегьы. Ахықәкы хада аҳаҭыр еиқәҵареи, аидгылареи, акзаареи ралыршараҿы. Аҭыԥ змаз аԥышәарақәа зегь рышьҭахь Чечентәыла аҽаԥсахуеит, иҿиауеит атрадициақәа, еиқәырханы ирааӡоит иаԥсоу абиԥара. Агәра ганы иахәаԥшуеит ԥхьаҟатәи аԥеиԥш. Абас аҳәоит Аслан Бжьаниа Чечентәыла Ахада ишҟа идәықәиҵаз адныҳәаларатә шәҟәы. Ҳазҭоу ашықәс аамз рыҩныҵҟа Аԥсны абиуџьет иаланагалеит ашәахтәқәа раҳасабала миллиардки 149,7 миллион мааҭ, миллиардки 641,7 миллион мааҭ еизыргараны иахьыҟаз аҭыԥан. Адҵа анагӡан 195,7 процент рыла ҳәа аанацҳауеит ашәахтәқәеи аизгақәеи рминистрра асаит. 2020 шықәсазы иеизгаз ашәахтәқәа ирҿырԥшны ҳахәаԥшуазар, уажәтәи иартәоит 128,1 апроцент. Аԥара ахь иаҳгозар, 617,9 миллион мааҭ ҟалоит. Иааидкыланы ҳахәаԥшуазар, нанҳәамза азы Аԥсны абиуџьет иаланагалаз ашәахтәқәа идыртәоит 352,6 миллион мааҭ, 285,6 миллион мааҭ еизыргараны иахьыҟаз аҭыԥан. Ҳазҭоу ашықәс нанҳәамзазы ашәахтә еизгаразы адҵа нагӡан 123,6 процент рыла. Аԥсны ашәахтәқәеи аизгақәеи рминистрра Гагратәи араионтә инспекциа аҟны ихыршьаалеит ҳазҭоу ашықәс нанҳәамзтәи русура алҵшәақәа. Ари амзазы 103 453 000 мааҭ еизыргараны иахьыҟаз, абиуџьет иаланагалеит 120 615 000 мааҭ. Адҵа нарыгӡеит 116,6 процент рыла. Адҵа инацны еизыргеит 17 171 000 мааҭ. 2019-тәи ашықәс иаҿырԥшны ҳахәаԥшуазар, 2021 шықәса рзы ҳазҭоу амзазы абиуџьет иаланагалеит 53 362,7 нызқь мааҭ аԥара еиҳаны. Мышқәак раԥхьа Гәдоуҭатәи ахәышәтәырҭаҿы иҟоу акомпиутертә томограф еиҭашьақәыргылоуп, ачымазцәа рыдкылара иазыхиоуп. Цәыббра 4 рзы агәабзиарахьчара аминистр Едуард Быҭәба аилахәыра Форсайт Медикал ахаҭарнакцәа алархәны акомпиутертә томограф ахархәаразы ашәҟәы инапаҵаиҩит. Уи ашьҭахь Форсайт Медикал ахыдҵақәа зегьы ахахьы иагеит. Акоронавирус ԥшкы зыхьуа ачымазаҩцәа ррыԥҳақәа ргәаҭаразы акыр ицхыраагӡа ду, аха иԥхасҭаханы иҟаз акомпиутертә томографиа ҟазҵо амыруга ахәҭақәа руак ԥсахын, иара убас афымца лашара еиԥҟьарада инеиларц аусурақәа мҩаԥган. Мышқәак раԥхьа иара дырҩегь ауааԥсыра аднакылалартә аҭагылазаашьа аԥҵан. Еиҿаҳкаахижьҭеи аус ауеит, агхақәа ҳакгьы ҳнарбаӡом. Асабш аахижьҭеи ус адаҳкылоит, аус ҳауеит. Ара ковид-центр иҳамоу ачымазцәа рыԥҳақәа гәаҳҭеит, уажәы амбулатортә иаауа ашьымҭан иахьарнахыс урҭгьы ҳадаҳкыло ҳалагоит. Абарҭ амшқәа ирылагӡан шаҟаҩык гәашәҭахьада? Асабш аахижьҭеи аусура ҳалагеижьҭеи 45-ҩык ачымазцәа гәаҳҭахьеит. Ҳа ҳашҟа ачымазаҩ иааиуа имазароуп аҳақьым анаправление инылҵо, уа инызароуп заҟа дычмазаҩу уажәы, КТ игәабзиара изеицәамхо, иҭаху, иҭахыму ҳдырырц азыҳәан абри анаправление иааиуа ачымазаҩ имазароуп инапаҿы аҳақьым иара дызхәшәтәу, убри лнапы анҵаҩны, лпечать анҵаҩны иҳамазар ахәҭоуп. Цәыббра 4 рзы Аԥсны агәабзиарахьчара аминистр Едуард Быҭәба аилахәыра Форсайт Медикал ахаҭарнак цәалархәны акомпиутертә томограф ахархәаразы ашәҟәы инапы аҵаиҩит. Сариа Лакоба лажәақәа рыла, хара имгакәа аилахәыра ахаҭарнакцәа аараны иҟоуп. Ҳарзыԥшуп акомпаниа Форсайт Медикал аҟынтәи аинженер, врач-аппликатор захьӡугьы даауеит, даҳзаауеит, иҟоу зегьы ҳзеиҭеиҳәоит, игәеиҭоит. Ҳара ҳҟынтәи агхақәак рыҟазар, урҭгьы ҳарҳәоит, аха ҳарзыԥшуп, иаарны иҟоуп имчыбжьа рылагӡаны. Адистанциатә усура иқәдыргылараны иҟоуп. Адистанциа захьӡу уи аинженерцәа игәарҭалоит аппарат аус заҳуо, аус шадаҳуло, агхақәак рҳнарбозар, нас ҳара аилкаара ҳарҭоит, ма аус ажәмун, ма аус ажәуа ҳәа, компиутер томограф ԥхасҭахаанӡа адиагностика ҟарҵоит, нас ҳара аинформациа ҳарҭоит, аус адаҳуло, иадаҳмуло. Гәдоуҭатәи агоспиталь аҿы иҟоу акомпиутертә томограф ҽнак иалагӡаны ачымазаҩцәа шаҟаҩ аднакылара ауа ҳәа макьаназ аԥкрақәа ҳәа акагь ҳаҳәаӡамызт ҳәа азгәалҭоит Сариа Лакоба. Акомпиутертә томографиа ахысразы азҵаарақәа зызцәырҵуа аҭел шәасырц шәылшоит абарҭ аномерқәа рыла: 245 66 87, 731 07 60. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Урыстәыла атәылахьчара аминистрра Аладатәи арратә округ арадиациатәи, ахимиатәи, абиологиатәи хьчара аспециалистцәа Аԥсны асанитар-епидемиологиатә ҭагылазаашьа арманшәаларазы 60 инарыцны асоциалтә инфраструктурақәа рҿы адезинфекциа ҟарҵеит ҳәа анацҳауеит аокруг апресс-маҵзура. Дара адезинфекциа ҟарҵеит Аҟәеи Гәдоуҭеи реиҳабыра зыҩноу ахыбрақәа рыкәша-мыкәша, ахәышәтәырҭақәа, аҿар арра маҵзура ашҟа иахьдәықәырҵо аҭыԥ, ареспублика атәылахьчара аминистрра архивтә усбарҭа, аџьармыкьақәа уҳәа убас егьырҭ аҭыԥқәа рыҟны. Иҳәатәуп, 2020 шықәса анҵәамҭеи 2021 шықәса алагамҭеи рзы Урыстәыла Амшын Еиқәа иатәу афлот аотриад аруаа акоронавирустә инфекциа аԥырҟәҟәааразы ареспубликаҿы ацхыраара шыҟарҵахьаз. Иазгәаҭатәуп, Аԥсны анапхгара иҟарҵаз аҳәара анаҩс, уажәгьы Урыстәыла атәылахьчара аминистр Сергеи Шоигу иқәҵарала ишаашьҭыз 100-ҩык ачымазцәа рҭыԥ змоу арра мобилтә госпиталь акоронавирустә инфекциа зцәа иалоу рыхәшәтәразы. Аԥсны иреиҳаӡоу аусӡбарҭа ашьауӷатә усқәа рзы акассациатә коллегиа аилатәараҿы ҳазҭоу ашықәс цәыббра 3 рзы иахәаԥшит апрокуратура ахада акассациатә зыԥхьанагара Аҟәа араионтә усӡбарҭа аӡбаҩ Степанов Рашәарамза 28 2021 шықәса рзы Мизан Зыхәбеи, Аслан Зыхәбеи, Аинар Зыхәбеи, Гари Аҩӡбеи ахара рыдым ҳәа иахьириашаз азы. Уи иашам ҳәа ақәҵара рыдыркылеит акассациатә коллегиа алахәылацәа. Абри атәы аанацҳауеит апрокуратура ахада асаит. Ишәгәалаҳаршәоит, апрокуратура ахада заанаҵтәи аусҭҵаара хыркәшаны, ахара шрыдныԥхьаӡалоз Мизани, Аслани, Аинари Зыхәаа, иара убас Гари Аҩӡба. Арҭ алкаақәа нашьҭын Аҟәатәи араионтә усӡбарҭа ашҟа. Убри аан аусӡбаҩ Степанов ахәҩыкгьы ахара рыдым ҳәа ириашеит. Иазгәаҭатәуп зыӡбахә ҳамоу Аԥсны ауааԥсыра аҳҭнықалақьи Аҟәа араиони рмилициа аусзуҩцәа рганахьала амч рхы иадырхәеит уи ҳәа ахара шрыдныԥхьаӡалоз. Аԥсны иреиҳаӡоу аусӡбарҭа акассациатә коллегиа ақәҵара инақәыршәаны, ашьауӷатә ус аматериалқәа ҩаԥхьа инашьҭуп Аҟәа араион аусӡбарҭа ашҟа ахәаԥшразы. Уажәшьҭа ари аус иахәаԥшуеит ирҿыцу аусӡбаҩцәа реилазаара. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны цәыббра 9 рзы имҩаԥысуеит еицырдыруа Аурыстәылатәи аҭоурыхҭҵааҩ, ауаажәларратә усзуҩ, Москватәи аҳәынҭқарратә институт жәларбжьаратәи аизыҟазаашьақәа рзы аполитологиа акафедра апрофессор Андроник Миграниан иԥылара. Уи еиҿнакааит Аԥсны ажурналистцәа реидгыла жәларбжьаратәи амедиаклуб формат А3 алархәны. Ари апроект еиднакылоит Урыстәылатәи, Европатәи аинтеллектуалтә елита иналукааша ахаҭарнакцәа. Андроник Миграниан ҳреспубликаҿы ибзианы дырдыруеит. Иҳаҩсыз ашәышықәса 80-тәи ашықәсқәа инадыркны, иара адгылара азыҟаиҵон Аԥсны аҳәынҭқарратә суверенитет Урыстәылатәи Афедерациа ахадара рганахьала азхаҵара. Ауниверситет аҟны имҩаԥысраны иҟоу аиԥылара иалагоит асааҭ 11 рзы. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы ихацыркхеит аҵара шықәс ҿыц актәи акурс астудентцәа рзы. Акоронавирустә ҿкы инамаданы, ҳтәыла иреиҳаӡоу аҵараиурҭаҿы иалагало аԥҟара ҷыдақәеи астудентцәа ргәалаҟазаареи ҳкорреспондентцәа ранҵамҭаҿы. Есышықәса ари аҵараиурҭахь зшьаҿа еихызго астудентцәа рзы аҵаратә процесс иаҵанакуа амаҭәарқәа реиқәыршәара ихымԥадатәиу акакәызҭгьы, аҵыхәтәантәи аамҭазы ихадоу акакәхеит асабрадақәеи еиуеиԥшым арзҩыдаратә маҭәашьарқәеи. Астудентцәа ракәзар, аепидемиологиатә ҭагылазаашьа еилкааны асанитартә ԥҟаррақәа зегьы ирықәныҟәоит, ауадақәа рҿы аӡәаӡәала еихшаны асабрадақәа рҿаҵаны итәоуп. Ашколтә ԥсҭазаара абзиараз ҳәа иааныжьны иреиҳау аҵараиурҭа иҭалаз аҿар иазгәарҭеит раԥхьа еиҳа аҭакԥхықәра зцу аамҭа шышьҭоу. Ашколтә ԥсҭазаара уи акласс аҟны ҳаныҩналалак аурок еиҭаҳҳәоит, арҵаҩцәа иаҳзеиҭарҳәоит, нас иара убас анаҩстәи амш егьи ус ҟаҳҵауеит. Ара уажәы илекциақәа иаҳзаԥхьоит, нас ушьҭа алекциақәа анаҳзаԥхьалак ашьҭахь ауп нас аиҭаҳәарақәагьы зегьы ҳанрылаго. Ҳара ушьҭа ҭакԥхықәрала абри ҳазыҟазароуп, избан акәзар, ҳаԥхьа иҵегь иҭбаауа амҩа лаша шьҭоуп, нас ҳҭаацәа, ҳарҵаҩцәа зегьы рџьабаа мырӡакәа ҳаргьы алаҳхыс азанааҭ, убри ҳаԥсахы убыс ҳхы мҩаԥаҳгароуп ҳәа агәаанагара сымоуп. Аманда Ҭаниаԥҳа дхәыҷы аахыс илҭахын дырҵаҩхарц, гәҭакысгьы илымоуп ари азанааҭ лнапахьы иаалгарц, убри азоуп афилологиатә факультет аҟны аԥсуа бызшәеи алитературеи залылхыз. Сара ари афакультет даара исгәаԥхоит, убри азын ауп сызҭалаз. Сара саныхәыҷыз инаркны сырҵаҩы, раԥхьаӡатәи сырҵаҩы гәыбылра слыркит. Аԥсуа бызшәеи алитературеи даараӡа бзиа избоит, убри азын ауп схы ахьсырхаз абри афилологиатә факультет ахь. Аманда лҩыза Асмаҭ Какачиаԥҳа лакәзар, ари акурс аҟны зегьы дреиҵбуп, лара 16 шықәса роуп илхыҵуа, аха лажәақәа рыла аҩызцәа бзиақәа лырҳаит. Ҳара ҳаиҩызцәахеит раԥхьаӡатәи аԥышәара анаҳҭоз, усҟан рномерқәа рымсхын, гәыԥ ҟаҳҵеит, ҳаибадырит, абри аԥхын аԥышәарақәа раамышьҭахь аԥхын аамҭа иҳамаз ала ҳаицәажәон, иҟоу, ҳшыҟоу, ҳазԥшума абри ауниверситет аҭалара, аҵара ҳшазыҟазаауа. Даараӡа ирацәоуп ҳагәҭыхақәа еибаҳҳәахьоу. Сара сгәы иаанагоит, хәышықәса рыҩныҵҟала иҵегь ибзианы ҳаибадыруеит ҳәа. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы ацәыббра 6 рзы аҵара шықәса ахацыркразы аӡбамҭа рыдыркылеит аҵараиурҭа анапхгара имҩаԥыргаз аректорат аилатәараҿы. Еиқәҵараны иҳадаҳкылеит актәи акурс мчыбжьык заа иҭыганы ҳарзаԥхьарц, идҳарбарц иахьатәи ҳаамҭа инақәыршәаны иҟарҵаша, аԥхьа иргыланы абиблиотекақәа ма, дара алингафонтә уадақәа роума имаз, иҳамақәоз зегь дҳарбеит, ихнеиша, ихааиша, азҵаарақәа акрымазар иахьҭырҵааша. Ахәыҷқәа зегьы гәаҳәарала иааит иахьа абра, иаагәаҳҭазар, абжеиҳан 80% рҿынӡа иааины иҟоуп ахәыҷқәа ааит зегьы. Ргәыбзиа, рхыбзиа, асабрадақәа зегьы рҿоуп, ишахәҭоу еиԥш иҟашәҵаша ҳара ҳҳәеит. Рҭаацәа рахь абас схы нарханы ак сҳәар сҭахуп. Убри аҭаацәара ацклаԥшра ҟарымҵар, иахьа хәыҷык иуадаҩхар ҟалоит абри аҭагылазаашьа. Избанзар, аепидемиа аныҟоу аамҭа азыҳәан ани иаби рганахьала ахылаԥшра ыҟазароуп ахәыҷқәа рзыҳәан. Ахәыҷқәа рҿы ахылаԥшра ҟамлар, ахәыҷы иахьа ашора иманы аӡә дааир, аӡәы хәык-фҩык ирчмазаҩыр ҟалоит. Убри азыҳәан уигьы ираҳҳәеит аҭаацәа. Цәыббра 15 рзы астудентцәа зегьы ауниверситет ашҟа аныҟәара иалагоит. Баҭал Ҳагәышь иажәақәа рыла, аҵаратә процесс аиҳарак ишаабац еиԥш ауниверситет аҟны имҩаԥыслоит. Убри аан 60 шықәса ирҭысхьоу арҵаҩцәа онлаинла алекциақәа мҩаԥыргалоит. Иҟоуп ҵыԥх иалгақәаз, ачымазара зыхьыз, аԥышәара ззымҭиз, убырҭ зегьы рҭыԥ иқәҳҵоит, 15-нӡа уи ақәҵара Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет рыдыркылоит, убри ақәҵара инақәыршәаны имҩаԥаагоит аԥышәарақәа, анаҩс 15 инаркны рызегьы ҭыҵратәы иҟаҳҵоит, аха уигьы ацклаԥшра ҟаҳҵоит, курсқәак ҩ-сменак ҟаҳҵар ҟалоит, асабша ҳхы иаҳархәар ҟалоит, ҳарҭ ҳгәаанагарала иҟоу аҭагылазаашьа иахҟьаны ҳхы иаҳархәар ҟалоит еиуеиԥшым аметодқәа аԥхьараҟны. Онлаинла ҳара макьана иаҳҭахӡам, аха иҟоуп арҵаҩцәақәак, 60 шықәса ирҭысхьоу, урҭ ирацәаӡам, урҭ азин раҳҭеит, еиқәҳаршәеит техникала, онлаинла асааҭ 3 рышьҭахь аҩныҟа ианнеилак ахәыҷқәа 3, 4, 5 рзыҳәаны онлаинла лекциақәак ирыԥхьо, егьырҭ абжеиҳан офлаинла лекциа ҳарзаԥхьо. Уажәазы аҵараиурҭа анапхгара рзы ихадоу астудентцәа инфекциатә чымазара рацәыхьчароуп. Убри хықәкыс иҟаҵаны ауниверситет аҿы аҵаратә процесс еиҿкаауп, иахәҭоу асанитартә ԥҟаррақәа инарықәыршәаны. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҵыхәтәантәи аамҭазы зхәыҷқәа ахәмаррҭатә ҭыԥқәа рахь иназго аҭаацәа агәынамӡара аадырԥшуа иалагеит ақалақь аҩныҵҟа иҟоу ахәмаррҭатә ҭыԥқәа рҭагылазаашьазы. Ииашаҵәҟьаны, урҭ рҭагылазаашьа зеиԥшроу лыблала илбеит ҳкорреспондент Лаура Қаԥшьԥҳа. Аҳҭнықалақь иахьаҵанакуа иуԥылоит ахәыҷқәа рыхәмаррҭатә ҭыԥқәа маҷымкәа. Аҭаацәа рыхшара рыманы адәахьы аамҭа анырхырго ахәмаррҭатә ҭыԥқәа ирҭаауеит. Ахәыҷқәа рзы уи ҳәарада гәырӷьароуп. Аха убри аан зегьы ирхадоу ахәыҷқәа ршәарҭадароуп. Дара амашәыр рмыхьырц азы ахәмаррҭатә ҭыԥ аԥхасҭа амамзароуп. Убас ҳаҳҭнықалақь аҟны еиҳа ларҵәара змоу ахәмаррҭатә ҭыԥқәа рахь иԥхьаӡоуп Аиааира мҩаду аҿы зҭыԥ аанызкылаз. Араҟа амш иалагӡаны хыԥхьаӡара рацәала ахәыҷқәа раамҭа рхыргоит. Уажәы акадрқәа рҿы ишыжәбо еиԥш, ахәмаррҭа ҭыԥ аҭагылазаашьа рацәак иҽеим. Ауаргьалақәа бжьырххьеит, иаакәыршаны агәам кажьуп, ахәыҷқәа ртәарҭақәа абжакы ԥҽуп, аха ари апроблема ыҟоуижьҭеи акрааҵуеит. Схәыҷы 2 шықәса лхыҵуеит, иаарласны арахь ҳааилоит еиҳараӡак. Аха ушьҭа ари уаанӡа иҿыцын, аха ушьҭа шаҟа хыҵуа шықәса ана иԥҽит, ара иԥҽит, хылаԥшрада ахәыҷы дузааныжьӡом, урыцны уахь ухалароуп, убжьалароуп. Ҳақалақь аҿы имаҷуп ушьҭа, нас иаҳа иаҳҭахын зехьынџьара иҟазарц ҳхәыҷқәа ҳаман ҳахьцо, ҳаԥсы ахьаҳшьара. Ара ақалақь аҿы амҩа ыҟоуп, амашьынақәа ныҟәоуп, ма ихкааны, даҽакала иҟаҵаны ахәыҷқәа зҭымҵуа рхала аҭаацәа рыцхыраарада иаҟазарц ибзиан. Ауаргьалақәа, мамзаргьы иарбанзаалак аконструкциақәа рҟны иарҭо амыругақәа еиҳарак ахәыҷқәа рзауп. Убри аҟнытә аконструкциа зегьы амаакырақәа рымазароуп, ма ихкаазароуп. Ахәыҷы дкаҳар, машәыр имыхьырц азы иахәҭоу каршәзароуп. Аҭаацәа зхәыҷқәа зманы арахь иаауа агәынамӡара аадырԥшуеит, ахәмаррҭатә ҭыԥ абас иахьыҟоу азы. Сара ара ахәыҷы зны-зынла даазгоит, ну, аамҭа хәыҷык алазгап ҳәа, дахызго ансымам. Сааҭ абжак, сааҭк рыбжьара ахәыҷқәа хуго аныҟам, абас иаауа апарк даара ибзиоуп аҭаацәа рзын, ахәыҷқәа рзыҳәангьы. Ара иаауп аҭыԥқәа, ихшәарҭақәоугьы ауп. Абри мызкы аԥхьа ахәыҷы дсыманы саан, абыржәы амна ижәбо абри аихагылараҿы иԥҽны иаау ыҟаӡамызт, уажәы уи иацлеит. Ауаргьал ыҟан, уи ыҟаӡам, амардуан аман, уигьы ыҟаӡам, зегь ԥырҽхьеит. Ари уажәы аду дааины иԥишт ҳәа сзыҳәом, нас ари иҵегь арҭ раасҭа ахәыҷқәа еиҳау ҭаԥаланы иԥырҽуама, сыздыруам ишыҟалаз. Ари хәыда-ԥсада аҳәынҭқарра иаҳзаарҵаз даара ибзиоуп, аха ҳарҭ ус ҳауп, хәыда-ԥсада иҳамоу пату ақәҵам. Ишәарҭоу ҭыԥқәа рацәаны иаауп, аха нас ҳахәыҷқәа ҳархылаԥшуеит, иаҳӡагәышьари. Ҳәарада, иҟоуп ахәмаррҭатә ҭыԥқәа аԥхасҭа змамгьы, убарҭ иреиуоуп анаҩс акадрқәа рҿы ижәбо аҭыԥ. Ауаргьалақәа аԥхасҭа рымаӡам, атәарҭақәа бзиоуп. Иара убас аҭагылазаашьа уаргәырӷьаратә иҟоуп амшын аԥшаҳәаҿы иҟоу хаҭалатәи ахәмаррҭатә ҭыԥ. Араҟа ахәыҷқәа амашәыр рмыхьырц азы зегь рыла еиқәшәоуп. Аусзуҩцәа уи хылаԥшра арҭоит, аха аҩналаразы 300 мааҭ аԥара шәатәуп. Аҟәа ақалақь ахада идҵала ари аус аӡбаразы иахәҭоу аусбарҭақәа адҵа рыҭан иҟоу апроблема аҭҵааразы, анаҩс аҭыԥ ақәҵаразы ҳәа азгәеиҭеит Аҟәа ақалақь ахада ихаҭыԥуаҩ Асҭамыр Ашәба. Инаҵшьынгьы иҳәеит апроблема шыӡбаху. Убри аан аҳәара ҟаиҵеит ахәыҷқәа рҭаацәа рахь хылаԥшрада иаанырмыжьларц азы. Лаура Қаԥшьԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, цәыббра 7 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиоуп. Уахынла 14, ҽынла 21, 26 градус иԥхаррахоит. Амшын аӡы аҟәандара 26 градус. Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп. Сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит, аха Аԥсуа телехәаԥшра аусура иацнаҵоит.